Hola gente de YouTube, estamos en el primer video de nuestro canal. ¿Por qué primero? ¿Y qué pasó con el otro? Se me borró Pipa que voy, apretaste de ya sabes qué. Bueno, acá tenemos un perrito llamado Negro. Negro, anterior. Casi te muerde. El anterior, digamos que falleció por culpa de que un tonto. estúpido lo atropelló. Y eso es lo que, eso es una pena. Por cierto, no sabemos si, o sea, primero que nada, vamos a hacer un video slash divertido porque vamos a cazar unas cuantas botellas y luego la vamos a comer a Reconejo. A Reconejo que la vamos a comer. Espérame. Saludo por la cámara, Lauti. El anterior video me lo borró Álvaro. La verdad, estamos medio nerviosos, lo que sí. ¡Oh, qué lindo! Dámela. Y atrápala. Buen perrito. ¿Qué está haciendo? ¿Qué está haciendo? Está mordiendo la pelota, a ver, está... no se quedó la... corre la pelota. Negro. Estamos por... en este video estamos por hacer unas cuantas cositas. ¿Las estás por hacer? ¿Estás asando? Estamos por probar qué es. Por cierto, si nos denuncian o algo por usar cosas de otra propiedad. Esta no es nuestra propiedad, sino que es la casa de mi tía. Bueno, en verdad sí nos deja hacer eso. Para Año Nuevo lo hicimos, solo que no lo grabamos. Porque no sabíamos ni cómo carajo grabar un video. Así que no lo grabamos, pero ahora ya descubrimos cómo, así que ahora lo estamos haciendo. Por cierto, este canal, si descubrimos también cómo hacer un canal, se llamará Los Primos. No solo será el único, también habrá canales como el de Álvaro, el del Agua, el de mis otros primos. A ver, se está encendiendo ahí. Está encendiendo. No traigas a Negro, sácalo. No lo traigas, Benzo. No lo traigas. Se puede incendiar. Por cierto, estamos lejos de la llama. Estamos cerca, solo le metí zoom. ¿Ven? Y no sabemos si se va a asar o no. Cerra esto para que no se llene de tierra y no se apague. Que lo lleva Negro, se mete. Bueno, yo lo llevo. Yo tengo la cámara. Bueno, grábame, ¿sí? Grábame. Bueno, ahí va Jesús con Negro. Está haciendo del tonto. ¿De qué nos está quemando? No se está. Miren la llama. Miren la llama, chicos. Ahora no se nota tanto por el... Dame la cámara. Dame la cámara. Ahí está la cámara, Jesús. ¿Qué? ¿Cómo entró? No, ¿cómo entró? Mejor por abajo. Asegúralo bien. Asegúralo mejor. Ay. Asegúralo mejor que me está mordiendo. Ay. Negro. Ten cuidado porque explotó la botella de gas. ¿Ya no se quema? No. Abran el curso para ver si... No, ya se apagó. Tener cuidado, Lauti, eso te puede quemar. Loco, esto no es tan divertido como... Por eso del vecindario están ladrando. ¿Cómo que está grabando tan cerca sin ese... Ya metiendo zoom. Menso. Lauti, ¿le estás por prender fuego a una botella? Por cierto, no somos los únicos de este barrio. Están todas las tías, casi todo el mundo. Y esa es mi casa, miren.
esa misma es mi casa. No, mentira. La mía está alejada de acá. Pero sí vive mi tía acá, que esta es su casa. Y mi madrina que está en la casa del perro que está ladrando. Por cierto, ese perro se llama Chapo. Lauti, necesitarás algo más potente. Se queda grande. No, apenas cruza por la panza, mira. Apenas cruza por la panza. A ver, Mira, quiero grabar esto. parece que está comiendo droga para perros. Alejate para que sí. Quiere pasar por ahí, pero mira. Tapa, chonchito. Apenas pasa. Tapa, chonchito. Está gordo. Álvaro, déjalo así sin más. Lauti ya puso una protección. Deja que pase. Lauti puso una protección. Lo único que tenemos que tener cuidado es que no se vaya para allá. Está conociendo. Sí. Acá nunca conoció negro. No, solo conoce Luis Ramos. Y está Mira lo que está haciendo, no grabes. No grabes. No hizo nada, ya estaba. ¿Cómo estaba? What the fuck? Sentí algo caliente. What the fuck? What the fuck? Mejor me alejo. Lo grabo así con zoom. ¿No deberíamos sacarlo negro de ahí? Sí, sácalo. Sácalo, Lauti. ¡Sácalo! ¡Sácalo que está acá al lado! ¡No! No. Ah, ya salió el niño. Tal vez ustedes lo ven súper cerca, pero está... ¡Ah! Está oliendo un olor a humo. Asqueroso. Asqueroso está el olor a humo. Miren cómo se hace la botella. Ah, ustedes no lo estarán oliendo, pero se huele un olor asqueroso. What the fuck? ¿Sabes lo que parece, Lauti? ¿Sabes lo que parece? ¿Sabes lo que parece el sonido? Parece un cohete. Hola, no se olviden de mí que yo sigo acá. Estoy metiendo zoom. No te grabé bien porque estaba metiendo zoom. Estaba grabando esto. Pero, o sea, me estoy metiendo. O sea, ustedes lo verán. Ustedes lo verán súper cerca, pero estamos lejísimos. Solo estoy metiendo. Estamos metiendo zoom. Está saliendo un olor pestilento. Ah. Loco. Lauti, ¿no crees que lo deberíamos apagar? ¿No crees que deberíamos apagarlo? Ay, suscríbanse a Sergio en Sega Sonic. Arre. Otro youtuber que me encanta. Sí, él sube buenos videos, buenas animaciones, todo. Además, si les gusta Sonic o algo así, pueden buscar el canal de Sergio en Sega Sonic, suscribirse. Buen canal, el mejor canal. Sí. No me gusta el humo. Yo te digo normal. Sí, por cierto, se me olvidó comentar, pero like y suscríbanse a este canal. El botón de suscripción está acá abajo. ¿Ah? A ver. Ay, qué cielo tan pedorro. No, No se nota tanto. no se nota tanto, pero está el cielo muy hermoso. Like. Ya lo fui diciendo. Se me olvidó comentar. ¿Por qué todo el humo me salta a mí? Y pongamos agua. Sí, mejor ya lo apaguemos, Lauti. Todo quemado. Ya se quemó todo y además para analizar todo. ¿Ahora hay algún recipiente con que tirarle agua? Ay, por fin, aire fresco. Por fin. El botón de suscripción queda acá abajo, así que no les cuesta nada. Y además suscribirse es totalmente gratis. No les cuesta nada. Y también dejen un gran like. Y Abríle, cargala.
Bueno. Ah, no, ya está cargando el auto. Ya está cargando el auto, ¿no? Además yo tengo la cámara, vos tenés. Graba. Bueno, nos vemos. A grabar el fin de esa maldita fogata. Fogasta y mogasta. Ay, por cierto, vivimos en Tinogastas. Sí. Si quieren visitarnos o algo y son de otros países, lo siento y lo lamento, pero somos de Tinogasta, dentro de Catamarca y en Argentina. Queda ese pueblito dentro de Catamarca. ¡Loco! Mira cómo quedó todo. Ay, les digo cuántos años tengo. Tiene 8, yo tengo 9. Ay, Y Lauti, tiene 13. sí, por cierto, no mencionamos los nombres de nadie. Yo me llamo Álvaro, él se llama Jesús. Y el Aucha de allá se llama Lautaro. Ah, pero él se llama Mario Jesús. Le pueden decir Mario o Jesús. Sí, de cualquier forma me gusta. Pero miren los gestos. También quiere ver negro. No, deja que se incendia. Lautaro, ¿a dónde carajo se va? Lauti, Ven a ver. ven a ver los gestos. Tírale Está más bien. agua para ver qué pasa. Sí, tienen más agua. No, ya está súper frío. Por esa fogata que... ¡Ah! No me quiere mojar el sapito. Casi me lo mojo. El agua entra por cualquier lado. Sí. Ya está, ya sí. Prende negro que yo me Adiós, pongo hasta la el mano. próximo video. No. A ver, quememos otra cosa. No, porque ya no vamos a tener que ir. Ah, cierto. Cierto que nos dieron este pequeño tiempo libre, es que... Ay, Jesús, Chicos. tarea. ¿Ah? Sí, es verdad. Déjame eso. Bueno, chao gente de YouTube, chao. Nos vemos en otro video. Manda un saludo persuno. Manda un saludo Chao. persuno el Chao. chico Y que partió. suscríbanse, no les cuesta nada. Y dejen un gran like. Ay, yo también me quiero repetir. Bueno, también díganle chau a negro. Y bueno, Se llama, no, negro. bueno, chao. Chao.